Hæ, hæ, ég heiti Sigurbjörg Jóhannesdóttir og ætla að kynna hérna vefgreiningu sem ég gerði á VF, Kennslumiðstöðvar Háskóla Íslands. Þannig að setja þetta hérna upp á vefsíðu og á forsíðinu er ég búin að taka svona helstu niðurstöður en svo er alltaf að fara hérna undir þessa tengla til að sjá nákvæmar. Ef ég fer hérna niður og byrja að skoða viðtölinn sem ég tók, þá tók ég viðtöl við 5 starfsmenn Kennslumiðstöðvar og byrti niðurstöðunar á hérna VF. Og það sem kemur í ljós er að það vantar að vinna bæði vef og efnisefni fyrir vefinn og markhópurinn er svolítið óljós og það sé alveg pottþétt kennara og þá svona spurning um stjórnendur sem er nýr tengill á vefnum og ruglar fólk svolítið og þannig að já, mest notaða verkfærið er skráningarkerfi sem að er sem Google Analytics sýnir að er mest notað og lögðu mikil áherslu á. Og það sem er svolítið hávefnum er að við erum ekki með raunum með vefstjóra, við erum með umsjónarmann sem að raunverulega hefur ekki völd til að eigi vefnum og er alltaf að reyna að þjóna alls konar hugmyndum um hvað eigi að vera á vefnum og sem er kannski ekki alveg sátt um og þessi er aðalega vill ekki af inni en er að einhvern veginn að setja inn af því að það er ykkur aðri sem vilja að setja inn. Þannig að þarna þarf bara að vinna starfsfólk að tala aðeins betur saman og vinna betur saman að þessu. Og líklega að gefa þessum aðila sem sér vefinn meira vald. Vefgreiningin, að þar er svona lagði huglegt mat á vefinn sem ég finnst ekki nógu góður. Við finnstur að laga viðmótið, útlýsönnuna og veftrið, fyrst og fremst veftrið og svo kemur hitt á eftir skoða á östur líka forsíðu sem má breyta. Vefhönnunin að þar skoðaði ég út frá Steve Crooks og 6 líkil þætti sem að hann leggur áslagi sambandi við vefhönnun og niðurstaðan er að allir sem að 5 af 6 eru ábótavant einn þátturinn sem er að hvernig vefurinn byrtist í snjalltækjum sem að hann sé svona responsive að það er gott og en öðru leiti að þá er virðingaröðuna forsið ekki nógu skýr það er haldið einhverju leiti í hefðir en það vantar að breyta sagt, viðmótinu örlítið til að ná því en þá betur þættir á síðinu ekki nógu afmarkaði finnst mér mér styrir það vantar að vera skýra hvað með smetla mér vantar svona músun, smá hreyfingu smá svona gagnvirkni og mér sjónreinar trublanir vera vefnum sem að felst í leturstarðum letur hástöfum til dæmis í heiti námskeiða skilabóðakassa sem trubla mig mikið litirnir bláu lit, 2 bláu litir sem er svona berjast um aðteklina og undir valmyndir í leiðatri ekki nógu skýrt afmarkar frá aðal. Ég gerði samanburð við vef sem að það heitir kennslumiðstöð í Melbourne og það útrá sem sömu 6 líkil þáttum sem að Steve Crook talar um og þarna er mikill munur báðu vefurnir hennar góður í snjalltækjum en öðru leiti hefur Melbourne vefurinn vinningin og ég valdi þetta sjálfsögna vefa því að mér fannst margt gott á honum áherslunar eru svolítið svipar á viðburði og þeir eru líka með svona kennslufræði háskóla sem eru að leggja áhersla og hvernig þeir gera það þannig að ég taldi að við getum lært svolítið af þessum vef en allir sér þættir með þannig með skýra virðingar halda síst í höfði vefunna af marka þætti og hvar með smetla er til þess mjög góð músun, maður sér alltaf hvar að smetla í öllu nema að það vantar hennar í logo í skólans og mér finnst hennar engin trublun á vefnum, það alveg bara alveg sín virka, þannig að ég fekk lánuð atriði frá þeim framsetningu, hvernig sérst, er að byrta viðburði á forsíðu og annars slíkt og það er sérst, hér að vera að fara henni undir til að sjá betur framsetninguna. Og ég valdi að taka forsíðuna því að mér fannst svona hún gefur tóninu mannað og svo tók ég að sjálfsögðu viðbrið því að það er það sem er verið að skipta mestu máli og ég hafði hvernig með þetta byrta staka viðbrið. Í notendaprófinu þá tók ég 5 aðila og var með 14 verkefni og það gekk ágætlega. Ágætlega, það var svona frá heildatíminn til þeim sem tók að leysa verkefni frá 6 og upp í 12 mínútur, þannig að það er alveg helmingsmunur á þáttangandum. Einn þáttangandi notaði leitir mikið sem var mjög áhugavert og niðurstaðan þar er að leitina voru að virka, eiginlega líklega leitin var að virka miklu betur heldur en fara eftir leiðatrinum. En það sem var í akkordjón kemur ekki fram í leitum, það var það sem að klikkaði í leitunum. Þannig að það er kannski svolítið áhugavert hugsun það að það sem er með akkordjón kemur ekki leitum og gerir vefinn ekki leitabæran. Já,
Þannig að hérna að skoða betur en það og svo gerði ég aðgengspróf með vefmælingu og það komu fram 6 villur, 11 aðvernir og svo alveg slætti af ábendingum með það sem mætti laga. Hraðinn, hann var ekki alveg góður, hann var 56 sem er alveg í lágmarki meðatalinu og á, 56 í tölvuskjá og hann var 18 í snjalltækjum sem er mjög hægt þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum líka að skoða hvernig við getum aukið hraðan. Og niðurstaðan að það þarf að vinna þennan vef sem sagt upp á, svolítið upp á hann að upp á nýtt, ekki að byrja alveg upp á nýtt, heldur að við þurfum að geta nota sama vefinn en við þurfum að laga þetta útlit sem hér og hann að setja nýtt útlit á hann og ég veit að stinga upp á þetta og held að við getum nota útliti sem að útliti sem að ég hérna er að stinga henni upp á og það í bæði tel ég samræmi við Hönnunarstaðar Háskóla Íslands og anna, og þetta og þema sem vefur ný það býður upp á akkurat þetta útlit þannig að við getum bara laga útlitið nota sama vefinn þurfum ekki að byrja á honum upp á nýtt og hann að laga veftréð og já, bara gefa okkur tíma í að vinna hennar vef það það sem við þurfum að gera það alveg þessi að þeir sem eru að vinna hann hafa bara ekki haft nóg mikið tíma til þess þetta svona það þarf að setja svolítið kraft í þetta og gera vefstefnu og að starfsfólk verið sammála og sé ekki alltaf að koma ykkur þættir inn sem að ekki eiga raunar kannski heima vefnum og vera sammála líka markhóp og efni